Dyma'r myfyrdod ar gyfer Medi, yr unfed ar 10. Gair o ras i ddechrau. Dduw ein tad, goleuan meddyliau, ar o dan dy gariad yn ein calonnau yn ystod yr oedfa hon. Drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dwi'n troi at lythyr cyntaf Ioan, y drydedd benod ar 2 adnod gyntaf. Meddyliwch mor aruthrol fawr ydy'r cariad mae'r tad wedi ddangos ato ni. Dyn ni'n cael yn galw'n blant Duw, ac mae'n berffaith wir. Y reswm pam dydy'r byd ddim yn derbyn hynny ydy ei bod nhw ddim wedi nabod y Meseia chwaith. Ffrindiau anwyl, dyn ni'n blant Duw nawr. Dyn ni ddim yn gallu dechrau dychmygu sut fyddwn ni yn y byd sydd i ddod, ond dyn ni'n gwybod gymaint â hyn. Pan fydd Iesu'n dod yn ôl i'r golwg, byddwn ni'n debyg iddo. Cawn ei weld yn ei holl ysblander. Mae pawb sydd ar gobaith hwn ganddyn nhw yn ein cadw hunain yn lan, fel mae'r Meseia ei hun yn berffaith lan. Wel, mi nes i sôn wythnos diwetha dipyn am Pedr a'r gobaith, y gobaith. A dwi'n defnyddio fel gair o destun heddiw, gobaith. Mae'n siŵr i chi a finne, chi fel finne weld arwydd ar ambell i ddrws o sodwyd mewn hwyl yn dyfe, ar ddrws dydi er enghraifft danger, men at work neu danger, radioactive material. Un arwydd weles i fwy nag unwaith oedd abandon hope, all ye who enter here. Abandon hope. Y gwir yw, os rown ni heibio obaith, fe rown heibio fyw. Ni'n mentro credu yn hen ac ifanc, ac os nad oes gennym obaith, anobaith sydd. Sawl gwaith i ni wedi gweud mae'n hopeless, mae'n anobeithiol. Fe sgrifennodd y diweddar archdderwydd Brynleu Richards fel hyn. Cur, llawer craith, ni char neb fyw heb obaith. A mae hwnna mor wir yn diwe, all neb fyw heb obaith. A mae'n rhyfedd chi'n bod i ni fel cenhedlaeth fod mor bryn ein gobaith. A ni wedi gweld sylweddoli llawer o obeithion y tadau gynt. Ysgafnhawyd gwaith mewn tŷ ac mewn diwydiant. Mae oes dyn wedi ymestyn. Mae'n byw yn hun. Cafwyd triniaeth newydd i afechydon. Ond hynny, oes bryn ei gobaith yw ein hoes ni. A rhaid cyfaddef, nad yw llawenydd a gobaith yn nodweddu Cristnogion Cymru heddi. Yn wir, o wrando dadleuon a sylwi a raglenni ar grefydd yn y Gymru gyfoes, y peth ffasiynol a derbyniol i Gristion yw anobeithio, y botel hanner gwag. Gwir a ddywedodd fy hoff ardd gwenallt amdanom. Am i ti golli dy Gristnogaeth, dy fetaffiseg a thoesoldeb, fe bwysi yn drwm ar siop pyther y llyddion, gan brynu dy obaith, dy ffydd ath dangnefedd, yn y peleni egni a'r tawelyddion. Ceisio prynu gobaith mewn peleni egni a'r tawelyddion mwy a mwy o dablets. Fe ddywedodd un oedd yn byw ar dabledi wrth stydad Kennedy efo ef yn cael gwynfyd yn nerth rheini, ac ateb Kennedy oedd fancy putting heaven in a pillbox. Mae yna stori ddirdynol a ddigwyddodd yn Wisconsin yr Unol Daleithiau yn Rhagfyr 1997, ac mae'n 12 i'r llygad mae rhaid cyfaddau. Roedd merch fach o'r enw Sara yn byw yno ac roedd liwcimia arni. Doedd dim disgwyl iddi fyw i weld y Nadolig. Aeth i brawd a'i mamgu ganolfan siopan Wisconsin, un o'r malls yma, a gofyn i Mark Leonard oedd yn chwarae Sion Corn yn y ganolfan. Fynd i'r ysbyty i weld Sara i gyflwyno'r anreg o obaith iddi, trwy anogaeth a gweddi. Aeth y brawd ar famgu i'r Mayfair Mall yn Wisconsin. Geisteddodd y brawd yng nghôl Sion Corn a dangos llun ei chwaer iddo. Pwy yw hon, hwlodd y Santa? Fy chwaer, mae hi'n wael iawn, medda'r bachgen. Ceisiodd Santa godi calon y bachgen a gofyn beth oedd eisiau Nadolig yma. Wedi ddorffen daeth y famgu i draw, ac meddai dwi'n sylweddoli fod e'n lot i ofyn, ond
Y ferch yn fy llun yw fy wires fach i. Mae liwcimia arni a dyn nhw ddim yn disgwyl iddi weld diwedd y gwyliau. O dagre yn ei llyged. Os na unrhyw bosibilrwydd y gallwch chi alw i'w gweld hi, dyna'r cyfan mae moyn nadolig hyn medde hi i'w gweld Sion Corn. Gofnodd Sion Corn i'r fymgu adael y cyfeiriad lle roedd Sara. Beth petai fy mhlentyn i'n gorwedd mewn ysbyty, meddwl i oedd. Rhaid i mi fynd i'w gweld, dyna'r peth llu allai wneud. Wedi cyrraedd yr ysbyty fe edrychodd y Sion Corn drwy gil y drws, ac fe welodd Sara fach yn ei gwely. Oedd y brawd ar fymgu yno, ei mam yn siŵr a menyw arall oedd yn fodryb iddi. Oedd y teulu'n siarad yn dawel, a Sion Corn yn gallu teimlo gwres ac agosrwydd y teulu bach a'i concern cariadus am Sara. Erfododd ei hunan i wenu ac eith i mewn i'r stafell gan ynganu ho ho ho. Santa gwyddodd Sara, gan geisio codi redeg ato, ond aeth Sion Corn at ei hochor yn gyflym a rhoi cwtsh mawr iddi. Edrychodd y ferch fach, oedd y 9 oed, fel i fab efi hunan. Edrychodd i fyny arno, wedi cynhyrfu'n lan ac yn ffili credu fod yno. Roedd ei chroen yn wilw, ac roedd wedi colli gwallt tenau oherwydd y cimo. Ond yr unig beth welai ef oedd parolygaid mawr glas. Wrth i'r ddau o'n nhw siarad, daeth y teulu oedd i amgylch y gwely a diolch iddo. Dywedodd Sara wrtho beth oedd hi eisiau nadolig, a gyda threiglad amser teimlodd y Sion Corn fel gweddio dros Sara, a gofynodd am ganiatad ei mam. Cytunodd hithau a fe amgylchynodd y teulu'r gwely gan ddal dwylo. Gofynodd Santa i Sara os oedd hi'n credu mewn angylion. O, ydw Sata yn dw bydde hithau. Wel, dwi am ofyn i'r angylion dy warchod i medde fe. Fe roddodd ei law ar ei phen a gweddio ar ei ddew gyffwrdd Sara, a'i gwella o'r clefyd ofnadwy yma. Gofynodd i'r angylion ei gwarchod, a dechreuodd ganu dawel nos yn ysgafn iawn. Ymunodd y teulu ac roedd Sara wrth ei bodd. Nawr te Sara, medde fe, gan ddal ei dwylo bach. Fi moyn i ti roed y feddwl ar wella. Fe eisiau ti gael chwarae gyda dy ffrindiau yn yr haf a dod i'n weld i yn y meiffer mal nadolig nesaf. Nawr, fe wyddai fod yn gwneud peth beryglus i ferch mor dost. Ond roedd am roi'r rhodd gorau iddi. Nid doli neu gêm neu degan, ond yr rhodd o obaith. Wrth gwrs Santa medde'r ferch fach, ac wedi cysanu y ferch ar ei thalcen a Sion Corn allan i'r coridor ac fe lefodd yn hi awdl. Daeth y fam ar fangi ddiolch iddo, ac fe esboniodd bod ganddo fe blentyn yr un oedran a dyna'r peth lleia lle fe wneud. Wel, blwyddyn yn ddiweddarach roedd Mark Leonard yn ôl yn chwarae Sion Corn yn y meiffer mal. Cyn diwrnod yma blentyn yn dod ag yn eistedd yn ei gôl. Hai Santa, ti'n cofio fi? Wrth gwrs y mod i atebodd, fel y gwnaed gyda bob plentyn. Mi ddes ti'n gweld i yn yr ysbyty llynedd. Ac ar hynny mi sylweddolodd. Pwy oedd hi? A gyda dagren llenwi ei lygaid, fe'i gwasgodd i'n dyn, Sara medde fe. Ac fe welodd y fam ar y fam gyn chwifio ei dwylo arno. Dyna'r nadolig gorau i'r Sion Corn yna. Roedd yn dist i'r wirth o obaith. Roedd wedi cael bod yn rhan o'r wirth. Yn rhan o'r wirth o gynnig gobaith. Roedd y ferch fach yn iach o'i chancar ac edrychodd Mark Leonard i'r nefoedd a sibrwd. Diolch i ti, dad. Mae'n nadolig llawen iawn. Nawr, mae'n debyg fod hwnna'n stori wir. Mae'n siŵr fod yna ffactorau eraill, a fydde hyn ddim yn digwydd i bawb, ond mwyn llwyddo, rhaid cynnig gobaith, a'r gobaith hwnnw yn dod trwy weddi oddi wrth Dduw. Cenhedlaeth sy'n prysur gefnu ar Dduw yw'n cenhedlaeth ni, fel y gwyddom. Ac wrth gefnu ar Dduw fe gaeth Cymru ei hunan cyn hir heb obaith yn y byd, gwerth sôn amdano. Duw yw ffynhonnell ein gobaith, nid dyn. Yn ail hanner y ganrif ddiwetha, cafwyd datganiad ar y teledu gan y cyn-archdderwydd Geraint Bowen bod ei obaith wedi sylfaenu ar addysg prifysgol ar byd, a bod hynny'n siŵr o wella, fel yr rhaid
dyn ymlaen. Wel, fe geisio'r llywodraethau Blair anfon pawb i brifysgol, os dwi'n cofio, a ni'n gwybod beth oedd canlyniad hynny, prinder o grefftwyr ar lawr gwlad. Dyw addysg prifysgol ddim yn siwto pawb, a diolch byth am hynny. Mae yna ddywediad crafog sy'n dweud, all that education does for the devil is to make him a clever devil. Ganrifoedd yn ôl, de ai dyn allan o'r coed yn cario pastwn i ymosod ar ei gydyn. Heddiw daw allan o'r coleg gyda bom a thaflegrau i ymosod ar gydyn. Mae'n wir dweud fod gwrthwynebwyr Cristnogaeth yn dod dan faneri gwahanol, comiwnydd, gweriniaethwr, agnostig, anffyddiwr, ond mae un peth yn gyffredin iddynt i gyd. Materolwyr ydynt. Hynny yw, arian pethau oedd sylfaen ei gobaith am y fori. Dyn a'i bethau oedd ei setlo problemau. Mae'r Cristion yn gwybod lle mae'r adnoddau sydd angen arno mewn crisis. You have to live with men to understand their problems, but you have to live with God to solve them. A chi ddywediad bachog arall yn dyfe. You have to live with men to understand their problems, but you have to live with God to solve them. Byddai'n had yn dweud o hyd, y dylai pob gweinidog fynd i weithio ymlith dynion cyn mynd i'r weinidogaeth mwyn dod i adnabod pobl, a rydw i'n llwyr gytuno erbyn hyn. Ond mae llawn mor bwysig gwybod lle i droi i ddatrys y problemau hynny. Mae gobaith y Cristion ynghlwm wrth ei ffydd, ac ni ellir cael un heb y llall. Mae'r gobaith yn dod wrth i ni fyw yn ffydd. Iesu Grist yw awdur yn ffydd ni, ond mae rhaid i ni arfer y ffydd hon, sy'n esgor ar obaith trwy edrych yn gyson ar Iesu. Mae gan J.D. Vernon Lewis emyn yng nghaneuon ffydd. Saif ein gobaith yn yr Iesu, brenin nef goleini'r byd, ei ddeithineb a'i ddaioni a ffrwythlona'n gwaith i gyd, llawen hawn, drwyddo cawn, holl adnoddau Duw yn llawn. Ac mae'n sôn am ddyn a'i falchder yn yr ail bennill. Addurniadau'r oes darfyddant, rhith dywioldeb heb ei grym, balchder dyn a'i wag o goniant nerthoedd byd ni dydynt ddim. Gair y ffydd, para bydd, disglair fel y seren ddydd. Does dim llawer o sôn am obaith Cristnogol nes deiwn at yr epistolau, llythyrau'r eglwys fore. Rheswm am hynny yw fod gobaith wedi ei wreiddio yn yr atgyfodiad. Y Crist byw a'n had genhedlodd ni i obaith bywiol. Mae'n rhaid i ni arfer ein ffydd. I bwydo'n gyson, darllen y Beibl. Trowch at beibl.net os ydych chi am mwyn cael y neges mewn modd syml dealladwy. Mae'n rhaid bod yn yr addoliad. Fan honor ydym yn arfer y ddisgyblaeth ac yn dysgu mwy am y ffydd ac yn llenwi'n calonau a gobaith. Disgrifiodd rhywun ni fel anemic Christians. Ystyr anemic yn y geiriadur yw lack of blood, unhealthy paleness. Unhealthy paleness. Di-liw. Bu ymwelydd ag eglwysi Llanelli o dde'r Affrig rai blynyddoedd yn ôl, ac arweinydd rhyw wasanaeth yn mynnu cyfeirio ato fel our coloured brother. Yn gofyn iddo'n cofio ni at our coloured brothers and sisters, a sawl gwaith yn ystod y cyflwyniad y defnyddiodd yr ymadrodd coloured brother. Gamodd y gŵr o dde'r Affrig ymlaen i anerch y gynulleidfa wedi'r cyflwyniad. Now I will ask our coloured brother to address us. A wedi codi ar ei drad, ei eiriau cyntaf oedd, my dear colourless brothers. Do, fe eithon ni yng Nghymru'n bobl ddi-liw ein ffydd a gwan ein gobaith. Gwan ein ffydd a gwan ein gobaith ein hosana'n ddistaw sydd. Mae'r gobaith sydd ei ffynhonell yn new yn cael ei gynnal trwy nerth yr ysbryd glân. Grandewch ar Paul yn ei lythyr cyntaf at yr Rufeiniaid yn y 15fed bennod, a bydded i Dduw ffynhonell gobaith eich llenwi a phob llawenydd a thangnefedd wrth i chi arfer eich ffydd nes eich bod trwy nerth yr ysbryd glân yn gorlifo a gobaith. Y newydd da yw fod Iesu Grist o blaid dynion. Yr unig beth y mae Duw neu erbyn yw pechod.
Pennill olaf un o emynau Pantycelyn sy'n dweud y cyfan mae'n siŵr. Nid oes terfyn ar fy ngobaith, cyrraedd mai ymlaen o hyd, gyda'r diwdod mae'n cydredeg, dyddiau'r ddau sy'n dod ynghyd, anherfynol ydyw fy llawenydd mwy. Ie, Saif ein gobaith yn yr Iesu, mwyn ei enw. Gawn ni orffen gyda gweddi fer. Ni'n gweddio am obaith yn ein byd arglwydd. Heddiw bydd pobl yn cael ei geni a bydd pobl yn marw. Bydd pobl yn priodi, yn gadael cartref ac yn sefydlu ei helwyd iddi hunain. Bydd pobl yn glwydda, yn newynu, yn gwneud arian, yn dwy'n arian, yn rhannu arian ag eraill. Bydd pobl yn llwyddo ac yn methu. Bydd rhai yn lladd, a rhai yn caru a thosturio. Dyma dy deulu di arglwydd, ac yma'n deulu mawr, a the hwnt i'n dirnadaeth ni, ac eto fe wyddom ein bod yn rhan ohono. Adnewydda'r teimlad yng nghalon pawb ohonom ein bod yn perthyn i'n gilydd, a boed i'r syniad o deulu fod yn real yn ein meddwl ac yn ein bywyd. Par i ni gynnig gobaith i'n gilydd, a'r gobaith hwnnw yn tarddu o efengil yr arglwydd Iesu Grist. Gwrando arno yn ein gweddi dair, yn enw Iesu Grist, sy'n cymodi dynion a'i gilydd. Amen.